ሰላም የሜዲኬር ፋርማሲ ዩቲዩብ ቻናል ተከታታዮች እንዴት ናችሁ? ዛሬ ደግሞ ሜጋሎብላስቲክ አኔሚያ የሚለውን እናያለን። ከዚህ በፊት አይረን ዴፊሽንሲ አኔሚያ አይተን ነበር። አይረን ዴፊሽንሲ አኔሚያ ማለት የአይረን እጥረት የሚመጣ የደም ማነስ ሲሆን ሜጋሎብላስቲክ አኔሚያ የምንለው ደግሞ የፎሊክ አሲድ እና የቫይታሚን ቢ12 እጥረት የሚመጣ የደም ማነስ ነው ማለት ነው። ስለዚህ ነው ባጭሩ እናያለን። እስከ ፕሮግራም ፍጻሜ አብራችሁን ቆዩ። ለቻናሉ አዲስ ከሆናችሁ ሰብስክራይብ፣ ላይክ፣ ሼር ማድረግ ቤተሰብ ሁኑ። መልካም ቆይታ። እንግዲህ ሜጋሎብላስቲክ አኔሚያ ስንል የማክሮሳይቲክ አኔሚያ are divided into megaloblastic and megaloblastic anemia። ይሄኛው ማክሮሳይቲክ አኔሚያ ብለን የምንጠራቸው ወይም ደግሞ ሜጋሎብላስቲክ አኔሚያ የምንላቸው ፎሊክ አሲድ እና የቫይታሚን ቢ12 ዲፊሽንሲ የሚመጣ ነው ማለት ነው። ከዚህ በፊት አይተን ነበር ስለ አኔሚያ መጀመሪያ ቪዲዮ ከዚህ ሰርተን ነበር። ስለሱ በደንብ እዩ። አኔሚያን እንዴት እንደምንከፍል ሶስት መልኩ እንደምንከፍላቸው ማይክሮሳይቲክ፣ ኖርሞሳይቲክ እና ማክሮሳይቲክ ብለን ከፍለናቸው ነበር። ስለዚህ ዛሬ የምናየው ስለ ማክሮሳይቲክ አኔሚያ ነው ማለት ነው። ስለዚህ እንግዲህ ማክሮሳይቲክ አኔሚያን ደግሞ በሁለት እንከፍላለን። ሜጋሎብላስቲክ አኔሚያ እና ነን ሜጋሎብላስቲክ አኔሚያ ብለን እንከፍላለን ማለት ነው። ግን ትኩረት የምናደርገው ዛሬ ስለ ሜጋሎብላስቲክ ነው ማለት ነው። ስለ ማክሮሳይቶሲስ as seen in megaloblastic anemia is caused by abnormal DNA metabolism resulting from vitamin B12 or folate deficiency ማለት ነው። ይሄ ማክሮሳይቶሲስ የምንለው ዲኤንኤ ሜታቦሊዝም አብኖርማል በሚሆንበት ሰዓት የሚከሰት ነው። ደግሞ የሚከሰተው እንዴት ነው? ቫይታሚን B12 እና የፎሌት ዲፊሽንሲ ሲኖር ነው ማለት ነው። It also can be caused by administration of various drugs such as hydroxyurea, zidovudine, cytarabine, methotrexate, azathioprine, 6-mercaptopurine and cladribine የምንላቸው እነዚህ የቫይታሚን ቢ12 እና ፎሌት ዲፊሽንሲ የሚያመጡ መድኃኒቶች ናቸው ማለት ነው። In vitamin B12 or folate deficiency anemia, megaloblastosis results from interference with folic acid and vitamin B12 interdependent nucleic acid synthesis in the immature erythrocytes። በተለይ ቫይታሚን ቢ12 እና ፎሌት ዲፊሽንሲ አኔሚያ የምንለው ኒውክሊክ አሲድ ሲንቴሲስ ላይ እንዳጋ ኢንተራፕት ያደርጋሉ ማለት ነው። የነዚህ ዲፊሽንሲ ያለ ማለት ኒውክሊክ አሲድ ፎርም አይደረግም ማለት ነው። ማለት ደግሞ ያው ኤሪትሮሳይት ኢማቹር ይሆናል ማለት ነው። The maturation process is impaired resulting in immature large red blood cells or macrocytosis ብለን እንጠራዋለን። በተለይኛው ፕሮሰሱ የሬድ ብለድ ሴል ደግሞ ኒውክሊክ አሲድ ሲንቴሲሱ ፕሮሰሱ ኢምፔርድ ይሆናል ማለት ነው። በማን በቫይታሚን ቢ12 እና ፎሌት ዲፊሽንሲ በሚያጋጥም ሰዓት ይሄ ደግሞ ምን ያመጣል? ኢማቹር ሆኖ ላርጅ ሬድ ብለድ ሴልስ ደግሞ ማቹር ያልሆነ ቀይ ደም ሴሎች እድገት ወይም ደግሞ ማክሮሳይቶሲስ ብለን እንጠራዋለን ማለት ነው። RNA and DNA synthesis depend on a series of reactions catalyzed by vitamin B12 and folic acid because of their role in the conversion of uride into thiamine። ይሄኛው በተለይ ቫይታሚን ቢ12 እና ፎሊክ አሲድ ዩራይድን ወደ thiamine የሚያደርገን ይቀይሩ ነበር ማለት ነው። ስለዚህ ቫይታሚን እና ፎሊክ አሲድ ዲፊሽንሲ ያለ ማለት ደግሞ ወደ ይሄ አይቀየርም ማለት ነው። ዩራይድን ወደ thiamine አልተቀየረም ማለት ደግሞ RNA እና DNA ሲንቴሲስ ፎርም አይደረግም ማለት ነው። ሌላኛው እንግዲህ ዲታሪ ፎሌትስ are absorbed in this process and converted to 5-methyl tetrahydrofolate which then is converted via a B12 dependent reactions to tetrahydrofolate. After gaining a carbon, tetrahydrofolate is converted to 5-methyl tetrahydrofolate። በተለኛው ደግሞ ፕሮሰሱን ስናይ እንዴት ነው የስራቸው የሚሰሩት ብለን ስናይ የመጀመሪያው ፎሊክ አሲድ ያዙ ወይም ደግሞ ፎሌት ያዙ ምግቦችን በመነገብበት ሰዓት አብዞርብ ይደረጋል። አብዞርብ ከተደረገ በኋላ ወደ 5-methyl tetrahydrofolate ይቀየራል ማለት ነው። ይህ ቴትራሃይድሮፎሌት ደግሞ በቫይታሚን ቢ12 ዲፔንደንት አማካኝነት ወደ ቴትራሃይድሮፎሌት ይቀየራል ማለት ነው። ይሄ ደግሞ ቴትራሃይድሮፎሌትም ደግሞ ካርበን ከወሰደ በኋላ ጌን ካደረገ በኋላ ቴትራሃይድሮፎሌት ወደ ማን ይቀየራል? 5-10-methyl tetrahydrofolate ይቀየራል ማለት ነው። ይሄ 5-10-methyl tetrahydrofolate ደግሞ ምን ያደርጋል? ፎሌት ኮፋክተር መጠቀም ዩዝድ ባይ ታማይዳይሊት ሲንቴዝ አማካኝነት ኒውክሊክ አሲድን ሲንቴሳይዝ ያደርጋል ማለት ነው። 5-10-methyl tetrahydrofolate cofactor is converted to dihydrofolate
during biosynthesis በተለይ ኒውክሊክ አሲድ ባዮሲንቴሲስ በሚካሄድበት ሰዓት 5-10 ሚታይል ቴትራሃይድሮፎሌት ደግሞ ኮፋክተሩ ወደ ማን ይቀየራል? እንደገና ወደ ዳይሃይድሮፎሌት ይቀየራል ማለት ነው። ዳይሃይድሮፎሌት ሪዳክቴዝ ኖርማሊ ሪዲዩስ ዳይሃይድሮፎሌት ባክ ቱ ቴትራሃይድሮፎሌት። በተለይኛው ደግሞ የዳይሃይድሮፎሌት ደግሞ ወደ ቴትራሃይድሮፎሌት በዳይሃይድሮፎሌት ሪዳክቴዝ አማካኝነት ይቀየራል ማለት ነው። which can again pick up a carbon and the recycle to produce more 5-10 methyl tetrahydrofolate ደግሞ ሪሳይክል ያደረገ 5-10 methyl tetrahydrofolate more produce ያደርጋል ማለት ነው። እዚህ ጋር እንግዲህ ዲያግራም ላይ እንደምናምን አለ ዴታሪፎሌት አብዞርቤሽን ኦር ኮንቨርዥን አለ እዚህ ጋር። ይሄን ከወሰድነው በኋላ ሰውነታችን ውስጥ ይገባውና 5 methyl tetrahydrofolate ይቀየራል ማለት ነው። ይሄ ደግሞ በቫይታሚን B12 አክቲቭ የሆነ ሰዓት ወደ ማን ይቀየራል? ቴትራሃይድሮፎሌት ይቀየራል ማለት ነው። ይሄ ቴትራሃይድሮፎሌት ደግሞ ወደ ማን ይቀየራል? 5-10 ሚታይል ቴትራሃይድሮፎሌት ይቀየራል ማለት ነው። ይሄ 5-10 ሚታይል ሃይድሮፎሌት ደግሞ ኒውክሊክ አሲድ ፐርካሲዮን ዲኤንኤ ፎርም ያደርጋል ማለት ነው። ይህ 5-10 ሚታይል ቴትራሃይድሮፎሌት ደግሞ ታይማይዳይሌት ሲንቴዝ አማካኝነት ወደ ዳይሃይድሮፎሌት ይቀየራል ማለት ነው። ይሄ ዳይሃይድሮፎሌት ደግሞ ዳይሃይድሮፎሌት ሪዳክቴዝ አማካኝነት ወደ ቴትራሃይድሮፎሌት ይቀየራል። ይሄ ሪሳይክል ያደረገ ፕሮሰስን ይቀጥላል ማለት ነው። ሌላኛው ቫይታሚን B12 and folate deficiency are common causes of macrocytosis. Other causes of macrocytosis include በተለይኛው ቫይታሚን B12 እና folate deficiency ለማክሮሳይቶሲስ ኮመን የሆኑ ኮዞች ናቸው። ስለዚህ ይሄ ማክሮሳይቶሲስ የሚያመጡ ሌሎች ኬዞችም አሉ ማለት ነው። the first one a shift to immature or stressed red blood cells as in reticulocytosis, aplastic anemia and pure red blood cell aplastic በሚኖርበት ሰዓት ኢማቹር ሆነ ስትረስድ የሆነ ሬድ ብለድ ሴል በሚኖርበት ሰዓት አንዱ ማክሮሳይቶሲስ ኮዝ ነው ማለት ነው። ሌላኛው የፕራይመሪ ቦን ማሮ ዲስኦርደርስ ሲሆን ነው such as myelodysplastic syndromes, congenital dyserythropoietic anemias and large granular lymphocytes leukemia የምንለው። ሌላኛው ሶስተኛው ሊፒድ አብኖርማሊቲስ ካለ as seen with liver disease, hypothyroidism and hyperlipidemia ላይ የሚገኝ። ሌላኛው unknown mechanisms resulting from alcohol abuse and multiple myeloma ካለ microcytosis is the most typical morphological abnormalities associated with excessive alcohol consumption. እነዚህ ምክንያት ሜጋሎብላስቲክ ደግሞ ማክሮሳይቶሲስ ኦኮር ያደርጋል ማለት ነው። ቫይታሚን B12 ዴፊሽንሲ አኒሚያስ እና ሪስክ ኢንክሪዝ ዊዝ ኤጅ ነው። እድሜ በጨመረ ቁጥር ሪስኩ እየጨመረ ይመጣል የቫይታሚን B12 እጥረት ማለት ነው። the use of gastric acid suppressing agents which may inhibit cobalamin release from food is associated with an increased risk. በተለይ ጋስትሪክ አሲድ ሰፕሬሽን ኤጀንት ጋስትሪክ አሲድ ሰፕሬሽን ኤጀንት የምላቸው አንታሲዶች ለምሳሌ እነ ፕሮቶን ፓምፕ ኢንሂቢተር እነ ሲሜቲድን እነሱ አሁን እነዚህ ለረጅም ጊዜ ነው ኦሜፕራዞል ለረጅም ጊዜ በሚወሰዱበት ሰዓት የቫይታሚን B12 እጥረት እንዲመጣ ያደርጋል። ያ ምንድነው? ከምግብ ጋር ያለው ኮባላሚን ደግሞ ቫይታሚን B12 ሪሊዝ እንዳይሆን በማድረግ ማለት ነው። ሌላኛው older adults in the United States have a higher prevalence up to 15% of elevated methylmalonic acid levels and associated low or low normal vitamin B12 levels, likely due to atrophic gastritis and malabsorption of food-bound vitamin B12. በተለይ ሽማግሌ ሰዎች ጋር እስከ 15% ተጋላጭነት አላቸው ማለት ነው። ይሄ ደግሞ ምንድነው? ላቦራቶሪ እና ይሆናል ሚታይልማሎኒክ አሲድ የምንለው ኤሊቬትድ ይሆናል ማለት ነው። ያን ኢቲዮሎጂ ነው ኮዙስ እና the three major causes of vitamin B12 deficiency are the first one inadequate intake, strict veganism, their breastfeed infants, chronic alcoholics and elderly patients በቂ የሆነ ቫይታሚን B12 አለመውሰድ ነው የመጀመሪያው inadequate intake ነው። እነዚህ ለሚያጠቡ እናቶች እንስሳት ተዋጽኦ ለማይጠቀሙ ሰዎች አልኮል ለረጅም ጊዜ የሚጠጡ ሰዎች በእድሜ የገፉ ከሆነ እነዚህ ያው በቂ ቫይታሚን B12 አይወስዱም ማለት ነው። ስለዚህ እነዚህ ተጋላጭ ናቸው እነዚህ ሰዎች። ሌላኛው ማልአብዞርቤሽን ሲንድሮም ነው። የምንወስደው ቫይታሚን B12 አብዞር አለመደረግ ለምሳሌ ሉዝ ኦፍ ኢንትሪንሲክ ፋክተር ባይ autoimmune mechanisms such as pernicious anemia in which gastric parenchymal cells are selectively damaged, chronic atrophic gastritis or stomach surgery, inadequate gastric acid production. በተነዚህ አብዞር የማይደረጉት ምክንያት አንደኛው ኢንትሪንሲክ ፋክተሩ በአውቶኢሚዩን ሜካኒዝም አካባቢ ዲስትራክት ከሆነ ወይም ሉዝ ከሆነ
በእነዚህ እንደሚያመጡን ለፐርኒሽሳን የሚያመሰድ እንጂ ነው ጋስትሪክ ፓረንታሰል ያለች የሆነ ዳሜጅ ከደረሰበት ክሮኒክ አትሮፊክ ጋስትራይቲስ ካለ ስቶማክ ሰርጀሪ ካለ ኢናዲኩዌት ጋስትሪክ አሲድ ፕሮዳክሽን ካለ ማልአብዞርፕሽን ኦከር ያደርጋል ማለት ነው። ሶስተኛው ደግሞ ኢናዲኩዌት ዩቲላይዜሽን ነው። ፓቶፊዚዮሎጂ ስናይ ቫይታሚን B12 ወርክስ ክሎዝሊ ዊዝ ፎሌት in the synthesis of building blocks for DNA and RNA በተለይኛው ቫይታሚን B12 ምንድነው RNA እና DNA ቢልድ እንዲሆን የሚያደርግልን ነው ማለት ነው። then it is essential in maintaining the integrity of the neurologic system ነው በተለይ ኒውሮሎጂካል ሲስተሙ ሜንቴን እንዲያደርግ ወይ ደግሞ ስራውን በትክክል እንዲሰራ ያደርግልና ማለት ነው። ቫይታሚን B12 plays a role in fatty acid biosynthesis and energy production fatty acid biosynthesis እና energy production ያገለግላል ማለት ነው። it is a water soluble vitamin obtained exogenously by ingestion of meat, fish, poultry, dairy products and fortified cereals ከተዘጋጁ እህሎች ከአሳ ከስጋ ዴሪ ፕሮዳክቶች እነዚህ ውስጥ ላይ እናገኘዋለን ማለት ነው። The body stores about 50% in the liver. The recommended daily allowance is 2 microgram in adults and 2.6 microgram in pregnant or breastfeeding women. በተለይ ቫይታሚን B12 ነው 50% ጉበት ላይ ምን ይቀመጣል ስቶር ይሆናል ማለት ነው። ለኛ ደግሞ ኖርማል ለጥልቅ ሰው 2 ማይክሮግራም ቫይታሚን B12 ያስፈልጋል በቀን ማለት ነው። ለምታጠባ እናትና ለነፍሰ ጡር ለእናቶች ደግሞ 2.6 ማይክሮግራም በቀን ያስፈልጋቸዋል ማለት ነው። The average Western diet provides 5 to 15 microgram of vitamin B12 daily, of which 1 to 5 microgram is absorbed. በተለይ ዌስተርን ዲት ፕሮቫይደር ከ5 እስከ 15 ማይክሮግራም of vitamin B12 daily ወስደው ከዛ ውስጥ ግን ከ1 እስከ 5 ማይክሮግራሙ አብዞርብ ይደረጋል ማለት ነው። ቫይታሚን B12 deficiency can cause neurologic and hematologic complications. በተለይ ቫይታሚን B12 deficiency ካለ neurological and hematological complication ይከሰታል ማለት ነው። hematological ያው አኔሚያ ያመጣል፣ neurological ደግሞ ዲሜንሺያ ላይ ያመጣ ይችላል፣ የመርሳት ችግር ያመጣ ይችላል፣ ሰውነታችን ላይ መደንዘዝ የመጠጠጥ ስሜት ሊያመጣ ይችላል ማለት ነው። This usually starts with bilateral paresthesia in extremities. Deficits in proprioception and vibration can also be represented. If not treated, this can progress to ataxia, dementia-like symptoms, psychosis, and vision loss. ይውላውን በተል ሳይታከም ለረጅም ጊዜ ከቆየ የመናገር ችግር፣ የማስታወስ ችግር፣ ሳይኮሲስ እንዲሁም ደግሞ እይታችንን ልናጣ እንችላለን ማለት ነው። In children, prolonged deficiency can lead to poor brain development. በተለይ ህፃናት ለረጅም ጊዜ የቫይታሚን B12 እጥረት ካላቸው የአእምሮ እድገታቸው ይቀጭጫል ማለት ነው። እንደም ዘገምተኛ ይሆናል። Patients with unexplained neuropathies should be evaluated for vitamin B12 deficiency. እንግዲህ ላቦራቶሪ ስናይ ቫይታሚን B12 deficiency እንዴት እናያለን? አንደኛ mean cell volume is elevated ነው greater than 100 ሊትር ማለት ነው። but some patients may have a normal በተለይ አንዳንድ ሰዎች ላይ ኖርማል ሊሆን ይችላል ኤርሊ ስቴጅ ሲሆን ግን ብዙ የማክሮሳይቲክ የሚለው ሚን ሴል ቮሊዩም ከ100 በላይ ሲሆን ነው ማለት ነው። ማይልድ ሊኮፔኒያ ኤንድ ትሮምቦሳይቶፔኒያ serum lactate dehydrogenase and indirect bilirubin levels may be elevated. Hemolysis or infective erythropoiesis is common. Others include low erythrocyte count, low serum vitamin B12 levels less than 200 picogram per ml, and low hematocrit. Elevation in malonic acid are more specific for vitamin B12 deficiency. በተለይ malonic acid የምንለው ስፔሲፊክ በቃ ቫይታሚን B12 እጥረት እንዳለ የምናይበት ነው ማለት ነው። homocysteine is also elevated in their situations. Folate deficiency, CKD, alcoholism, smoking, and use of steroids or cyclosporine therapy. በተለይ በእነዚህ ሁሉ ነው homocysteine B12 deficiency ላይም ከፍ ይላል። ነገር ግን በሌሎች ኬዞች ላይም ከፍ ስለሚል ስፔሲፊክ ላቦራቶሪ አድርገን አንወስደው። እንግዲህ ትሪትመንት እና the goals of treatment include a reversal of hematologic manifestations, replacement of body stores, prevention or resolution of neurologic manifestations. በተለይ ቅድም እንዳልነው neurological ataxia, dementia ምናምን እነሱ ማንifestations መከላከልና
ማከም ነው። ሌላኛው ደግሞ ስቶር ላይ መቀመጥ ያለበት መጠን እንዲቀመጥ ማድረግ ነው። ሌላ ደግሞ ሄማቶሎጂክ ማኒፌስቴሽን ደም እጥረት ያልነውን እሱኛውን መመለስ ማለት ነው። እንግዲህ ትሪትመንት ዴይሊ ኦራል ዶዝ 1000 to 2000 ማይክሮግራም ወይም ደግሞ ከ1 እስከ 2 ሚሊግራም ኦፍ ቫይታሚን B12 is as effective as intramuscular administration in achieving hematologic and neurologic response ማለት ነው። ሄማቶሎጂክ ኒውሮሎጂካል ሲምፕተሞችን ሪስፖንሱን ለማከም ከ1 እስከ 2 ሚሊግራም ኦፍ ቫይታሚን B12 ብንሰጥ እኛውን መመለስ እንችላለን ማለት ነው። a commonly used initial parenteral vitamin B12 regimen daily injections of 1000 microgram or 1 milligram for 1 week, thereafter weekly for 1 month and monthly thereafter for maintenance። በተለይ ቫይታሚን B12 በምናክምበት ሰዓት ለአንድ ሳምንት አንዳንድ ሚሊግራም በቀን አንድ ጊዜ አንዳንድ ሚሊግራም ለ7 ቀን ወይም ደግሞ ለአንድ ሳምንት። ከዛ ቀጥለን ደግሞ በየሳምንቱ ለአንድ ወር ያህል በየሳምንቱ አንዳንድ ሚሊግራም ወይም ደግሞ 1000 ማይክሮግራም እንሰጣለን። ከዛ ለአንድ ወር በየሳምንቱ ከሰጠን በኋላ ደግሞ በየወሩ እንሰጣለን ማለት ነው። ላይፍ ሎንግ ሊሆን ይችላል ወይም በደንብ ስቶር እስከሚስተካከል ድረስ በየወሩ ልንሰጥ እንችላለን። ወይም ደግሞ እንደ ኬዝ አይተን ላይፍ ሎንግ እድሜ ልክም ሊሆን ይችላል ማለት ነው። When patients are converted from the parenteral to the oral form of cobalamin, 1000 microgram of oral cobalamin daily can be initiated on the due date of the next injection. ቀጣይ በምንወጋበት ሰዓት ወደ ፒኦ በምንቀይርበት ሰዓት 1 ሚሊግራም ኦፍ ኮባላሚን እንሰጣለን ማለት ነው። ከአይቪ ወደ ፒኦ ስንቀይር ማለት ነው። ያ ምንድነው ቀጣይ መርፌ የሚወጋበት ቦታ ላይ ፒኦ እንዲወስድ ማድረግ ማለት ነው። ለኛ ቫይታሚን B12 should be continued for life in patients with pernicious anemia። በተለይ pernicious anemia ከሆነ ይሄን ቫይታሚን B12ን ላይፍ ሎንግ እንሰጣለን ማለት ነው። the nasal spray is administered once weekly። በተለይ አሁን የቫይታሚን B12 ናሳል ስፕራይ ማለት በአፍንጫ የሚረጭም አለ ማለት ነው። ይሄኛውን በየሳምንቱ አድሚኒስተር እናደርጋለን። it should be avoided for patients with nasal disease or those receiving medications intranasally in the same nostril። ይሄኛው ምንድነው በአፍንጫ በሽታ ካለ እንዲሁም ደግሞ ሌላ መድኃኒት በተመሳሳይ አፍንጫ የሰጠን ከሆነ በዚህ ሰዓት መስጠት የለብንም ማለት ነው። patients should not administer the spray 1 hour before or after ingestion of hot foods or beverage which can impair cobalamin absorption. It should be used for maintenance therapy only after hematologic parameters have normalized. Vitamin B12 adverse effects and potential adverse effects with vitamin B12 replacement therapy are rare. Uncommon side effects include hyperuricemia and hypokalemia due to marked increase in potassium utilization during production of new hematopoietic cells. በተለይ ቫይታሚን B12 ሳይድ ኢፌክት ኮመን አይደለም፣ ነገር ግን ሃይፐርዩሪሲያማ እና ሃይፖካሌሚያ ሊያጋጥም ይችላል። እንግዲህ ሃይፖካሌሚያ ምንድነው? ፖታሺየምን ብዙ ጊዜ ኒው የሆነ ሄማቶፖietic ሴል ፕሮዲስ በሚደረግበት ሰዓት ፖታሺየምን ስለሚጠቀሙ ያው ሃይፖካሌሚያ ሊያጋጥም ይችላል ማለት ነው። ሌላኛው እንግዲህ ፎሊክ አሲድ ዲፊሽንሲ አኔሚያ የሚለው ሁለተኛው ስና ደግሞ ፎሊክ አሲድ ዲፊሽንሲ is one of the most common vitamin deficiency occurring in the US, largely because of its associated with excessive alcohol intake and pregnancy. የፎሊክ አሲድ ዲፊሽንሲ የሚመጣው ብዙ ጊዜ ምንድነው ኤክሰስ የሆነ ከፍተኛ አልኮል የሚጠጡ ሰዎች ላይ እና ነፍሰ ጡሮች ላይ ኮመን ነው ማለት ነው። እንግዲህ ኮዝ ወይም ደግሞ ኢቲዮሎጂን ስናይ ሜጀር ኮዝ ኦፍ ፎሊክ አሲድ ዲፊሽንሲ ኢንክሉድ the first one inadequate intake ነው። Poor eating habit makes this deficiency more common in elderly patients, teenagers whose diets consist of junk foods, alcoholics, food faddists, the impoverished, and chronically ill or demented. በተለይ inadequate intake ነው። በተለይ ሽማግሌ ሰዎች ምግብ እንደፈለጋቸው ዝም ብሎ ሰደንታሪ የሚመገቡ ሰዎች ላይ፣ አልኮል የሚጠጡ ሰዎች ላይ፣ ስር የሰዱ በሽታዎች ያሉባቸው ሰዎች ላይ እነዚህ ሊያጋጥም ይችላል ማለት ነው። ሌላኛው decreased absorption ነው። አልኮሊክ ዊዝ ፑር ዳይታሪ ሃቢት ላለባቸው አብዞርቤሽን ላይም ችግር ያመጣል። ሌላኛው ድራግስ ዳይሬክት ኢንሂቢት ዲኤንኤ ሲንቴሲስ ላይ ዳይሬክት ኢንሂቢት የሚያደርጉ አሉ። ለምሳሌ አዛታዮፕሪን፣ 6 መርካፕቶፕሪን፣ 5 ፍሎሮዩራሲል፣ ሃይድሮክሲዩሪያ ኤንድ ዚዶቡዲን። እነዚህ አሁን ምንድነው እነዚህ መድኃኒት ብዙ ጊዜ ሲኤ መድኃኒት የካንሰር መድኃኒቶችን አብዛኞች ፎሊክ አሲድ
እጥረት ያመጣሉ ማለት ነው። ስለዚህ እነሱ ጋርም አብረን ፎሌት መስጠት አለብን። ሌላኛው other drugs are folate antagonists. The most toxic is methotrexate. Other examples include pentamidine, trimethoprim and trimethoprim. እነዚህም ዳይሬክት የሆነ ፎሌት አንታጎኒስት ስለማያካሂዱ እነዚህ መድኃኒት የምንጠቀምበት ሰዓት የግድ ፎሊክ አሲድ መጠቀም አለብን ማለት ነው። A number of drugs, phenytoin, phenobarbital, pyrimidine antagonize folate. Folate antagonize ያደርጋል ማለት ነው። increased folate requirements ነው። በጣም ፎሌት በከፍተኛ መጠን የሚፈልጉ ግሩፖች አሉ። ለምሳሌ pregnant women, patients with hemolytic anemia, myelofibrosis, malignancy, chronic inflammatory disorders such as Crohn's disease, malabsorption ስለሚካሄድ ነው። rheumatoid arthritis, psoriasis, long-term dialysis, burn patients, adolescents and infants during their growth spurt. በተለይ እነዚህ ተቀሳሽን ሌሎች ግሩፖች አሉ። እነዚህ ፎሊክ አሲድ በከፍተኛ መጠን የሚፈልጉበት ሰዓት ነው ማለት ነው። ስለዚህ ፎሊክ አሲድ ሳፕሊመንት ማድረግ ያስፈልጋል ማለት ነው። እንግዲህ ፓቶፊዚዮሎጂስ ነው ፎሊክ አሲድ is a water soluble vitamin already destroyed by cooking or processing. በተለይኛው ምንድነው ፎሊክ አሲድ ምንድነው ዋተር ሶሉብል በውሃ ይማማ ነው ማለት ነው። ስለዚህ ምንድነው በመናበስልበት ሰዓት ወይም ፕሮሰስ በሚደረግበት ሰዓት ዲስትሮይ ይሆናል ወይም ደግሞ ዲስትራክት ነው ከጥቅም ውጭ ይሆናሉ ማለት ነው። ስለዚህ ጥንቃቄ ማድረግ አለብን። It is necessary for the production of DNA and RNA. It acts as a methyl donor to form methylcobalamin, which is used in the remethylation of homocysteine to methionine. እንግዲህ ሄሞሳይስቲን ወደ ሚቲዮናይን እንዲቀየር የሚያደርግልን አንደኛው ፎሊክ አሲድ እና ቫይታሚን B12 ነው ብለን። ስለዚህ አንደኛው ይሄ ፎሊክ አሲድ ሄሞሳይስቲን ወደ ሚቲዮናይን ቼንጅ ያደርግልናል ማለት ነው። Because humans are unable to synthesize sufficient folate to meet total daily requirements, they depend on dietary sources. በተለይ የሰው ልጅ በቂ የሆነ ፎሌትን ሲንተሳይዝ አያደርግም ማለት ነው። ስለዚህ ምንድነው ዴይሊ ሪኳየርመንቱ የሚወሰነው በአመጋገብ ስታይል ነው ማለት ነው። ደግሞ ዲታሪ ሶርስ ነው የሚወሰነው ማለት ነው። እኛው most folate foods is present in the polyglutamate form, which must be broken down into the monoglutamate form prior to absorption in the small intestine. በተለይኛው ብዙ ጊዜ አብዛኛው ፎሌት ምግብ ውስጥ የሚገኘው ደግሞ በፖሊግሉታሜት ፎርም ሲገኝ ነገርኛው ብሬክ ዳውን በመሆን ወደ ሞኖግሉታሜት ይቀየራል ማለት ነው። ስሞል ኢንተስታይን ላይ አብዞርብ ከመሆኑ በፊት once absorbed dietary folate must be converted to the active form tetrahydrofolate. በተለይ አንድ አብዞርብ ከተደረገ ሞኖግሉታሜት አብዞርብ የሚደረግ የሚችል ነው። አብዞርብ ከተደረገ በኋላ ወደ ምን ይቀየራል? ወደ ቴትራሃይድሮፎሌት ይቀየራል ማለት ነው። through a cobalamin dependent reaction አማካኝነት. As a result of grain product fortification, neutrality defect frequency has decreased by 25 to 30%. በተለይ ኒውራልቲቭ ዲፌክት መከላከል አቅሙ ወይም ደግሞ የመቀነስ አቅሙ ከፍተኛ ከ25 እስከ 30% ይቀንሳል ማለት ነው። እንግዲህ also body demands for folate are high because of high rates of red blood cell synthesis and turnover. The minimum daily requirement is 50 to 100 microgram. በተለይ ከፍተኛ red blood cell synthesis ለመሆን ስለሚያስፈልገን በቀን ከ50 እስከ 100 ማይክሮግራም ያስፈልገናል ማለት ነው። In the general population, the recommended daily allowance for folate is 400 microgram ወይም ደግሞ 0.4 ሚሊግራም ማለት። In non-pregnant female 600 microgram, in pregnant females and 500 milligram in lactating females. በተለይ ነፍሰ ጡር ላልሆነች ሴት 400 ማይክሮግራም ነፍሰ ጡር ለሆነች 600 ማይክሮግራም ለምታጠባ እናት ደግሞ 500 ማይክሮግራም በቀን ፎሊክ አሲድ ያስፈልገናል ማለት ነው። Because the body stores about 5 to 10 milligram of folate primarily in the liver, cessation of dietary folate intake can result in deficiency within 3 to 4 months. በተለይ በሰውነታችን ከ5 እስከ 10 ሚሊግራም ፎሌት ምን ይሆናል? ስቶር ይሆናል በዛኛው በጉበታችን ማለት ነው በይበልጥ። ነገር ግን ምንም ዲታሪ ፎሌት ማኖስል ከሆነ ከ3 እስከ 4 ወር ባለው ውስጥ እነዚህ ስቶር የሆነው ፎሊክ አሲድ ያልቃል ማለት ነው። ለላቦራቶሪ ፋይንዲንግስ እና ኢምፖርታንስ ቱ ሩል አውት ቫይታሚን B12 ዲፊሽንሲ ቫይታሚን B12 ዲፊሽንሲ መሆኑን መለየት አለብን መጀመሪያ።
serum folate less than 3 nanogram per ml within a few days of reduced dietary folate intake folate መውሰድ መስራት ከዚህ በታች ከሆነ ሬድ ብለድ ሴል ፎሌት ሌቭል ከ150 ናኖግራም ፐር ኤምኤል በታች ከሆነ if serum or erythrocyte folate level are borderline ከሆነ serum homocysteine usually increased with folic acid deficiency ቅድም እንዳልነው homocysteine ለብዙ አንደኛው folic acid deficiency ላይም ከፍ ይላል if serum methyl malonic acid level also are elevated vitamin B12 deficiency must be ruled out given that folate does not participate in methyl malonic acid metabolism በተለይ methyl malonic acid elevate ከሆነ መጠኑ የቫይታሚን B12 ስለሆነ folic acid ትሪትመንት አያስፈልግም ማለት ነው ስለዚህ አንደኛው መለያችን methyl malonic acid ሌቭል መለካት ነው ማለት ነው ያ ትሪትመንት therapy for folic acid deficiency consists of administration of exogenous folic acid to induce hematologic remission replace body stores resolve signs and symptoms major dietary source of folate include fresh and green leaf vegetable citrus fruit yeast mushroom dairy product animal organs such as liver and kidney እንግዲህ ትሪትመንት ስነ in the most cases 1 mg daily is sufficient to replace ስቶሩን ሪፕሌስ ማለት በቀን 1 mg daily folic acid አብዛኛውን ኬዝ በቂ ነው ማለት ነው ለኛ deficiency due to malabsorption in which case the doses of 1 to 5 mg daily may be necessary በተለይ በፎሊክ አሲድ እጥረት በምን አማካኝ አብዞርብ ባለመደረጉ ምክንያት የሚመጣ ከሆነ ግን ከ1 እስከ 5 mg በቂ ነው ማለት ነው ለኛ parenteral folic acid is available but rarely necessary synthetic folic acid is almost completely absorbed by the GI tract and converted to hydrofolate without cobalamin በተለይኛው synthetic folic acid በጂ አብዞርፕሽን ኮምፕሊትሊ አብዞርብ ይደረጋል ማለት ነው አብዞርብ ከተደረገ በኋላ ወደ ቴትራሃይድሮፎሌት ይቀየራል ማለት ነው ምንም አይነት ኮባላም ሳያስፈልገው ቴራፒ should continue for about 4 months ለአራት ወር ያህል እንቀጥላለን long term folate administration chronic conditions associated with increased folate requirements በተለይ chronic condition ካለ በእነዛ መካኒት ለክሮኒክ ኮንዲሽን ከሆነ ለረጅም ጊዜ ልንወስድ ይችላል low dose folate therapy 500 microgram daily can be administered when anticonvulsant drugs produce megaloblastic anemia በተለይ anticonvulsant የምንላቸው መድኃኒቶችን በመስጠት ሰዓት በእነሱ አማካኝነት የመጣ megaloblastic anemia ለማከም 500 microgram daily ብንወስድ ተመራጭ ነው ማለት ነው adverse effects have not been reported which with folic acid doses used for replacement therapy it is considered non-toxic at high doses and rapidly excreted in the urine high dose ብንወስም ያው non-toxic ናቸው ማለት በፍጥነት በሽንት መልኩ ይወገዳሉ ማለት ነው ሌላኛው ምንድነው periconceptional folic acid supplementation is recommended to decrease the occurrence and recurrence of neutral tube defect anencephaly and spinal bifida በተለይ periconceptional folic acid ለማርገዝ ያሰበች እናት folic acidን መውሰድ አለባት የምንድነው neutral tube defecትን ተመልሶ እንዳይመጣ ደግሞ የመከሰት ዕድሉን ለመቀነስ ያው spinal bifida ምን ለምሳሌ እዚህ ጋር እንደምታዩት ይሄኛው ክፍት መሆን spinal bifida ክፍት እንዳይሆን ይሄኛውን ለመከላከል ቀድመን folic acid እንሰጣለን ማለት ነው folic acid supplementation at a dose of 400 microgram daily is recommended for all women አብዛኛው ሁሉም ሴቶች 400 microgram በቀን እንዲወስዱ ይመከራል ማለት ነው women who have previously given birth to offspring with neural tube defect or this a family history of neural tube defects should ingest 4 mg daily for 4 mg daily of folic acid በተለይ አንድ እናት በፊት neural tube defect ያለበት ልጅ ከወለደች እንደውም በቤተሰብ ያንን ነገር ካለ በቀን 4 mg folic acid መውሰድ አለባት ማለት ነው አብራችሁን ስለቆያችሁ እጅግ እናመሰግናለን በሌላ ርዕሰ ጉዳይ እስከምንገናኝ መልካም ቆይታ እንዲቀርብላችሁ የምትፈልጉት ካለ ደግሞ ኮሜንት ሴክሽን ላይ አስቀምጡልን ቻው